ci ra merê, benê ci ra bawer mekerê. Belaya ci bena ke na men nayvên, bawerî pêşîna tu vatişî meke. Fettebe hewahu, eger ti tabê vatişî bî, ti zey vatişî vajî, nimaj bi terk bikî, feterda, ti benî murted, ti dîn ra vejînî. Terkî nimaj, murtedîya dîn ra vejînî. Di nimaj, di wext nîkiro, amden Îslamîyet ra vejînî. Bimro şino cehennem. Ina ay ra nimaj ewilî tasdîqî îman. Eger nimaj bibo, tasdîqî îmanî est. Eger nimaj nêkir, tasdîqî îmanî çin o, zira vatiş van zira. Çira? Quran von. Ina ay ra Resûlî Ekrem von. Yo jî Quran von, basî ewsafê muminan keno. Mumin wesfîn çi yo, elametîn çi yo? Bênîn von, ma der nêkir von. Ellezîne yuqîmûne sela. Mumin ay mumin î. Îqamê limaj xwu kên. Limaj xwu di wextî de eda kên. Bi tesbîh, bi rawatiban yê, bi tesbîhanî limaj xwu îqame kên. Ve mimma rezeknahum, bir ci xêr, heta yo merdimêk çî bi kitaban, ya yo merdimê ya cinîyêk. Ew merdim çî gunekar bîyo. Lakin şîyo. Anlamıyor. Têşan bi şîyo, yo bîrî ki aw werd. Ina amo, anî yo kutikê ki ame dorê, dormalê bîr di gêra nêşka aw boro. Ina zonê xwu a hîyî her ra da. Vato, ino têşanî senî mi di bî, ino kutik di ino têşan. Mesanê xwu vejeno. Bîr ra aw vejeno, dano kutik. Homay Teala ci ra qebul keno, di miqabilî yew koşkêk di cennet di da Hezret Muhammed aw koşk dîyo. O vato ino koşkî, ino çi merdimê ki emelî çiqa pîl Homay Teala ino koşk daw ci. Hezret Cibrîl Emîn va ya Resûl, yew xêrêkî qîtek daw, ina senî mi va. Yanî bi yew rindêkî kutikan ti bikî, ti anc pêşê, lakîn merdim o. Limaj nêdi, zekat nêdi, qîmetî Homê het çin o, aw kutik het, kutik aw bidî, nan bidî. Beno xêr pêşînî cennet, lakîn aw limaj nêkeno, rocî zekat nêdano, ti bidî ci gunekar. Wa bimro. Mesela von, ti şêrî çuel, ti ki yew kilêk, kîloyêk awê ti bibo. O ti de heywan bibo, gayê ti bi, kutikî tu ti de bo, yo heywanêk ti de bo. O cêk aw çinî bo. Ti wextê pê bi aw desmaj bîrî, kitab şer desmaj bîrî, ay bê aw manên, ino qab wextê ti ayran awê xwu verdî, tu rê caiz o, ti pê teyemum bikirî û aw bidî ay heywanan, bidî ay kutik. Lakîn yew bêlimaj, cinîyê bû, layê ci wextê bidî ci caiz nîyo, teyemum bikir, heram. Teyemum ci caiz nêbeno. Wext limaj biko, bêlimaj biko, beno ezab. Ina ay ra merdim û limaj nîkiro, zekat nêdi, Homê het qedr qîmetî çin. Homay Teala guneyî af nîkeno çiro. Daîma çiqa gune biko, guneyî zêd beno, zêd beno, heta musulmanîya kufir virazîyeno, ebedî cehennem maneno. Qetî kitab merdim o di limaj nîkiro, bimro, şiro cehennem. Yo jî van, merdim zekat nêdo. Merdim limaj nêkiro, zekat nêdo, rizqêkî tam ci rê çin. Ew rizqî xwu ra rehetî nêvîne. Milkî xwu ra rehetî nê, çîk xwu ra rehetî nêvîne. Nê cinîyê rehetî vîne, nê tutî, nê cînarî, nê dewijî, memleketî a rizqî ra rehetî nêvîne. Beno bela kono musulmanan. Çi, he çi çîk bibo bela. Yi rê jî bela. Musulmanan rê jî bela. Ehl eyalî rê bela. Ina ay ra gerek musulmane xwu nêko musteheq enê ceza. Ki dereceyê Homê het çin o. Efû gunan ci rê çin o. Rizqêkî pank helal ci rê çin o. Nusretê Homê Teala ci rê çin o, gerek xwu musteheqê enê gunan. O nê cinîyê xwu, nê ehlê eyalê xwu musteheqê ena gunî nêkiro, heqî yo xwu, ehlê eyalê xwu hazir bikiro ki bieşko daîmî nimaj biko, bieşko zekat bido, bieşko xêr xêrat. Ya xwu jî bander biko, cinîyê xwu jî, ehlê eyalê xwu jî bander biko û ena şekil ger terbiye biko, biyar meydan, wi piya ehlê eyalê xwu bibo ehlê seadet, ehlê selamet. Ena lazim o. Gere ma bawer bibîn. Ay qalî zurî, mesela, men bi nimaj nêşin cennet, zura men bi nimaj şin cennet. Çi Homay Teala von, "Qed eflehe men tezekka." Reso seadet selamet şino cennet, merdimî xwu şirk ra pank bikiro, zekatî xwu bido. "Ve zekere esme rabbihî", namê Homê xwu vaj, Allah, Allah, la ilahe illallah, zikr Rabbê xwu bikiro. Fesella, nimaj bikiro. In hîrê emel, çar emel kam de mewcud bo, şino cennet. Nîbo nîşin. Merdim xwu şirk ra pank nêko, muşrik bo, nîşin cennet. Merdim zekat xwu nêdo, nîşin cennet. Merdim zikrê Homê nêko, nîşin cennet. Merdim nimaj nêko, nîşin cennet. Ina ay ra ay qalî bîn pêş dinî. Va qelbê mi pak bo. Merdim bi mi nimaj nêşin cennet, nêşin cennet, ena zira kufr a. Ina merdim bi nimaj şin cennet. Bi zekat şin cennet. Merdim bê nimajî şino cehennem. Nêdayîşê zekat şino cehennem. Ena raşt a. Çin ya. O vajî qeder o. Enê zira mevê, enê zira bawer mekirê.